Karikia mochori nechi bibe IEBC ni kubona asiri tukulia lero kiagendra korua na kubwatoka abarwandre akogendra neganga yabo yokoligia ebirogo byoburai anasobo chori bonene bole bosio omulikito ndemo Steven Nigata rensemo ya Kitutu Chache South na gotwaliganelia enchira abali bakoligia ebirogo bya MCA baba bagwika ase kyombe kyo robotiro asenchira yobwikirano Gati ya abaroneri bekerugo kya MCA mechi ward chebonge ya Kitutu Chache South baro beirigo ikia masakara base chavisi cha IEBC Mosocho na Amona Josia Mose Nixon Mishira ODAP Kenya Geoffrey Nyagoto Oagano Party Wilfred Machuko Waipa gati ya banda bange Ngorwe ward ya Kitutu Central enago kire nenchera process ya chire konaga jetega awo bisaba ba IEBC bagorrega sirengia sengencho mbara tuira bobe muna konyenkagerete lero nabeire no mogoko monene IEBC anyarire ko bagekongetia muno yo moyo gochikobori chikura korwa ase ward ya Kitutu Central ward njengo bori na independent party arama yanene kerole nabeiro mobui na irwe tiketi nonde gaiganero bona njengo chinde ko soka gokorera Kosabe kura asabanto baito ba Kitutu Central ward. Abaroneri baikerania okuganigwa IEBC nigo bachengero kwegukwa bugwe chi certificate ase bateba na libono chi campaign cyabo cya bene cyachakire. Bono konaso ire ground mukobodi abantu baminto munyare kombwatesia mumanyetase emechandere ya Kitutu Central. Kurumate pakarugoro tumayetase emechandere ya Kitutu Central tubate mechande menge sana iyo bata abantu baitu bana biashara ya mbili alia abantu bajwa kali tuichamo turinganchira kintu bata ba small farmers turinganchira kitoko chamo egere to empower individuals emerobel ya nero motuko chakira bono iga guchakira mambi na sure ground turigia bamura tubwaterane sengenjo Kitutu Central sere bono gana sabeta getombo muromoke kichana bunanche na kichana nkiyo bogetutu geko boli chikura kende ngaine nale gosaba abantu baminto banyakwa ward kimogwa gachikura tigereri omorai ogoika abantu bamwabange na ndo morai bwa magendero nche muno ya Cosmas mo manyete aso moikoyo monigo basabire siasa chomorembe chinyare kogenderi guna na siasa bonsi chingakie chiribira siasa ligenderete gochigesara ninganie omorembe obororo ningania abantu baminto kitokori kichikura twatori kichikura somalembe ntobasa koramana twatwanchane na ende tori kichikura somalembe na onde obwatanda ko tebya abantu tigatoka about chi sera chi omundo twakwana nkyachi wakora abantu ntobasa kokwana ulenyarebe basenyarebe ya kwana ngangyo chi wakora abantu nkiemero beri yawo ngakiere ngakibuye bange tangana egento ritangana nko basaba no morembe tokore chikura no bwanchani abana siasa baminto ekero gekenekemo twensi nabo tokoligichikura na ndi togendrere baada yechikura kulipotire getaseni kia Ndizi TV Elietariane Ndemo Steven.